Geber apa ya? Misalnya kalau kita cari saja para kita menengah, oh para kita. Karena kan nggak tarik itu. Ada muncul manusia. Itu sampai keluar wanita. Oh ini. Ya. Jangan mak lagi. Ser para kita sampai di sini dengan dua perjalanan kita udah saya open non di kita speaker open non nggak baik otomatis ini kita naikkan dari sini dia naik.
sebenarnya ini pun tadinya buka speaker ya. Mengantisipasi itu saja. Monitor sana. Horas madihita salurna. Kuria dituhatta, tapasonang marohatta, marende maita. Dipuji Roh Kudus
Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumopal langit dohot tanoon. Amen. Songonondo hata ni Tuhan Jehovah, manang ise na mamelehon hamauliateon, ido na pasangap hau jala mambaen dalan, asa hupatuduhon tu ibana hatuawon ni debata. Haleluya. Martangyang maita. Ale Tuhan debata amanamina di badua gijang. Hupangido hami tuho, say lehon matondim na badiai tu bagasan rohanami. Say payan di bagasan hami asini roham dohot hati goran. Na pinatupa ni anakmu Yesus Tuhan nami. Say ramoti hami di hamamasa ni panguncunan. Pargogoy mahami mangulahon lomo ni roham, asalam marlas ni roha hami mida denggan di pambayananmu di hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangyon ma epistel di pertangyangan Borginon, ima nata surat di pasal men bindu 110 ayat sada 1 ayat sia. Marsorin-sorin mahita manjaga. Holong doro hakku di Jehovah, ala naung ditangihon jojoku parhura jayoku. Nunga pola dihaliangi akarante ni hamatean au jalan nunga pola mangonai tuau aka hagogotan ni banua toro. Nunga pola mangonai tuau hagogotan dohot padangulan. Para siroha do Jehovah jalan abonan, jala para siroha do debatatai. Mulak maho aleton bingku di pada dadanmi, ai denggan do uhum ni Jehovah tuhu. Sai mat parange di jolo ni Jehovah ma au di akal luat ni halak namamu. Ima sahabna martua do akan natu mangihon hata ni dibata jalan namung peoksa. Amin. Tabegema korsian inahana diduti kor ama Immanuel.
Merende Mainta. Jahuba di bata manami pardinggan bahasa mauliate matuhan di pasat rohanami tuho di leoko hami hai pason boy rap marsaur hami di bagasan obas bornginon di partangyangan na pinatupan ni huriam sahali sa minggu topet di hari Selasa rap dohami Tuhan marsaur do takadungan nami marhite live streaming asi roham Tuhan marhite si holni rohanami lau mamuji ho dohot manangihon barita nauli na pinasahat ni na poso mamang padita reso tamang padita sitorus sayang kia ma Tuhan di leo koto di milau mian di rohanang pikiran na posom dohot hami saluhut na lau tumangihon barita nauli imana gabi ujahan manang hagugoon di ngulu nami lau mga dobir ragam ni akana masa di gulmit ni ngulu nami uboto kami do Tuhan marsikat sori do akana masa sipataro arsak sipataro akalas ni roha alai marhite padongan niomu di patau hodo tod dinami laho pajonoko diri nami holantuho ali Tuhan di bagasan obas bornginon dinarap hami marsaor rap mangalopit tangan mangido hami dohot gomos asa ramutanmu hami ganuk marsada-sada ruas ni hurian mahakabepe Cibubur mamukasian danak poso-poso satu nama tua satu na lansia manang aha penasinak kapan ni rohanami di parumah tanggaon nami hodo Tuhan nami nau potosa aha naliko di ngulu nami pos rohanami lehonom mudoi akahai pason gajang ni umur dohot lan na asing di parmuduho akan atoras laho mangajari akayanakon di leoko hagugoon songoni nang tiurnia kapacarian molotung adong Tuhan di tonga-tonga ni parumah tanggaon nasihol rohana di leoko dami nang holong nasiakko ho Tuhan nami namian di rohani ganuk akka parumah tanggaoni ali di batama nami molo adong nasihol rohanami di hama malum ni parsahiton hutang ikut kami matuhan ruas ni huriam mamukas yan weksada 1 wek 12 di bagasan obas borninon hami manangyakon amang El Manurung amang A Hutagalung borusihite Kenzo Immanuel Pakpahan Elsa Boru Parapat Ricardo Huta Barat Inang Pakpahan Boru Manurung Opo Waren Boru Inang Situa Ye Simbolon Boru Silalahi J Sinaga Boru Silalahi Inang Panjaitan Boru Nenggolan ganuk aka keluarga nami manang ruas ni huriam namar sahid menahun toktong ho Tuhan nami pangalualuan nami uju sihol rohan nami Tuhan di hama malumi di dongani hodo nasida di dia penasida Tuhan marubat naho bartolomoni roham patongonom mudo hama malumi dia kana majogo armu asi roham dia ka keluarga toktong nasatia menjaga lehon pos ni roha di nasida Tuhan unang paloas nasida di bagasan ganggu ni roha ali di bata amanami di bagasan obas bornginon hami manangyakon ganuk akapakobasyon di tonga-tongan ni huriam mamukasian koinonia marturia satu diakonia songoni nang kepanitiaan pesta gotiron hari ulang tahun huriam do tahun oikumene inklusif sayang gia mamar bungara Tuhan hatam di pakobasyon nami asai gabi pelian nami Tuhan tuho paingot ganuk akapar hobas hibul rohanami Tuhan lau makobasi nagabi
pilihan nami mai Tuho asiro ham Tuhan di pesta gotilon manang ari ulang tahun ni Uriam nama jonok nama ari na Tuhan leho Tuhan roha di kami hasadaon asa tongbo itu pa akka pangulaon nami o bartulomo ni roham jala di pargugui ho panitia parhalado songoni ruas ni Uriam ale de bata amanami nang di bangso dohot negara nami Tuhan hutangnya ko kami ma leho ma tuganut akka uluan nami habisuhon songoni nang tiur ni roha nang pikiran asa di boto mabayan hadumaon manang na hadingganon di akka naneng si hubasan nasida dalam nasida Tuhan mangargaon pamilitonmu di akka pakubasyon nasidai ale de bata amanami di partangyangan nami di obas bornginot Tuhan molo tumpe di loko kami hai pason paingot kami Tuhan asa huaringga sok kami maduhoti partangyangan ganup sahali sa minggu oma Tuhan tangiang duhote lele nami marhite anakmu Kristus Yesus si palwa kami martangya kami Tuhan jalamandok mauliate amin. Tabegema korsian wik onom diuduti korsian wik pitu.
Marende maita. Debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang. Mauliate puji-pujian di sombahor rohanami Tuhan. Allah si doho tolongmu na toktong madongani, mangaramoti, mangiring-iring, manogu-nogu pardalanan ninggolunami. Siya nakatikinasal po sahat tunuain. Toktongko di bagasa kaipason, di bagasa las ni roha kami Tuhan. Maju mamuji pasangat warna badiai tarlugi matuhab bornginon diudu todo pehosanami diliako hahipason gogo tiki ngana dihami tarbaik kami nake borhat sa tonga-tonga di bagas namibi marpungu hami tuha di bagas joromon dinahupatu pahami partangyangat di tonga-tonga ni huriam haka di peci buburon asirohat Tuhan jongjongi partangyangan namyon jongjongi roha doho pikiran nami ganuk anggiat disudia kaparendeo pamujon nami nasusa diaon gabe puji-pujian nami tuho tau hasangapod di guarmu nang akadongan nami naswa palaburak marsaur doho tami di partangyangan on manang di dia bina sida dongani ramoti pasu-pasu mana sida tabayak kasilas ni rohai dinasida asanggia marhite sian itu halam di tadana sida asido tolong nang di partangyangan nami bornginope Tuhan masih hol kami naing marsaur dohot ho marhite hatam makuling maho Tuhan mananginangi do kami di bagasmon amen hamuna kadong asaha porsiaon hatan itu hata turpuk si pahusor-husoron ni rohata di partangyangan bornginon ima turpuk epistel na diari minggui na tersurat di buku Evangelium misi Lukas bidusia mamuka maisian ayat 22 sahatu 27 Lukasia ayat 22 sahatu 27 tapai hutihu madibagasar rohat tadi laos di dogma ia anak ngijolmai ikong godang go taononna bolokononya kapanungganei si tuani malim dohot si boto surat doiban dungi pusaudo jala mula mangonudo diari patuluhon tu saluhu nama didok ia adong nanaing mangihutonau di soada homadirina dituhu ma ari-ari hau pinar silang natuibana lau mangihutonau ayago ako sama nanaik palua hokosana alay na agwa kosa alaniau ido na pangoluhosa ayaha magunana di jolma nang nasa portibio diomo anggo diago do dirina laos mago disi
asa naolo maila alaniau dohot alania kahataki pailaon nyana ngijol maido ibana dinaro ibana dibagasa kasangapon na dibana dohot na diamai rapon akasuru-suruan na badiai alai tutudo hatakot tuhamu adonggo deba na jongjong dison na sotu pamangai hamatean sojolo dida rohara jaon ni debata ido sahakna hamuna kadonga saha perseaon hita hurian itu hata narak marpungur di partanya ngatabot bornginon horas madi hita saluna horas madi hita saluna parjolo sahali turpuk naukso maltadegedo turpuk tau imana-mana ringoti taringot tusitaonon dohot siarat-siarat mangihutot Tuhan Yesus di turpuhon na dua haloma di patorak Tuhan Yesus tuak kasisian ima taringot tusitaonon dohot siarat mangihutot Tuhan Yesus om mana parjolo sahali di patorak Tuhan Yesus na dua halot tuak kasisian adorak so turpuhon manang di jolo ni turpuhon dakyado pedi patorak Tuhan Yesus akan naik sitaononna dohot siarat lau mangihutot Tuhan Yesus buasa dakyado pedi patorak Tuhan Yesus ala si botoro hado Tuhan Yesus di botol Yesus do pakilalan hatauon kemampuan gogo ni parbinotoannya kasisiani dan apala tahu do penasida majalo si taonon dohot akasyarat-syarat mangihutot Tuhan Yesus dukpe jolo tang jolo lam matoras jolo lam diboto nasida jala lam toguha porsyaon nasida tarlobi dung jolo di patorak si Petrus di hati dako si Petrus iya Yesusi ima Kristus ni debata dinani sukun ni Tuhan Yesus isedo anak ni jolmai di dokala alus ni si Petrus madok Kristus ni debatado ho hamuna kadonga saha porsiao suku-sukun buasa pola patorangon ni Tuhan Yesus si taonon itu tua kasisian parjolo sahali asa takas diboto kasisiani aha tujuan aha ulaun utama ni Tuhan Yesus ulaun utama ni Tuhan Yesus tugas utama ni Tuhan Yesus rotu portibion imalau paluau jala adorang di padan Nairobi pe nunga naung disurilakon naik ke manaung Tuhan Yesus lapatanna godak si tauron ni Tuhan Yesus ala holonga lau paluau jolma manusia siadam jolma na parjoloido mardosa siadam na parjoloido naso mangului hatan idewata alai sude jolma nunga tubu jala mangulu di bagasan dosa jala upati nohori dosa imahamatea na paduahon asa diwoto akasisiani mangarade unak tarsonggok nasida unang madeli akasisiani alani riko di rohani Tuhan Yesus iko patorangon na babuauna si taonon nanaing adopan ni Tuhan Yesus na patoluhon asa toguha porsiaon niya kasisiani unak tarsonggok nasida molo dumasa nanaing masay ima alasan na parjolo buasa pola babuaw ni Tuhan Yesus akan nanaing masa nanaik si taonon ni Yesus tua kasisian na paduahon puasa pola patorangon ni Tuhan Yesus syarat-syarat mangihuton iban ala memang marasinggo pamilito ni Portibion sian pamilito ni Tuhan Yesus amuna kadongan molo di Portibion contoh na dia keperusahaan
dia ka instansi molo na naing mamili na gadip karyawan saya kana uli-uli na ido di Papua saya kana denggar-denggar na ido di Papua ado nga ka bonus di Papua ado nga ka fasilitas alay pamilito na gabesisian ni Tuhan Yesus pitor na hacit-hacit na ido di Papua asa marpikir jolmay mampu olo do ibana mangihuto Yesus manangdang mudur ribana manangdang alani di Papua Tuhan Yesus diturpuk taon ahaman waik si taonon nanaing taonon ni Tuhan Yesus parjolo sahali di dok iya anak ngijolmai lapatan na Tuhan Yesus ikong godang gosi taonon bolok kono ni halak jahudi ibana pusaon ni halak jahudi ibana alai mulak mangulu di hari patulun lapatan na haji na naik serupan ni Tuhan Yesus saliling ngulu na dihasyangan hamuna kadong asahapor siyaw saliling pangulaw ni Jesus saliling ngulu ni Jesus di Portibion na haji do na tinaw ni Jesus ola di si sorang Jesus pitororo na sangat raja ni Portibion didok na naing manobba alayang goisina na naing mamuno Jesus ido salilik pangulaw ni Jesus toruso na lilibana jalek ko mate ibana di hau pinorsilang mate ibana di hau pinorsilang turpuk tamadok mula mangulu di hari patuluon lapatan na nakpena haji na tinaw ni Tuhan Yesus saliling ngulu na di hasyanganon ternyata dang hahaji toni ujung akhir ngulu ni Tuhan Yesus alay las ni rohado pasu-pasu do mula mangulu ibana di hari patuluon hamuna kadonga odo ngolu ni Yesus odo nang gambaran ni ngolu tadi hasyanganon hita kasih sisian ni Tuhan Yesus hita akasih hutoni bana ikom mangadupi na haji songon na niadupan ni Tuhan Yesus na haji na tinaw ni Jesus di Portibion na haji do adupan tadi ngolu tadi hasyanganon sahat tunuaing di padililili hita halak Kristen sahat tunuaing di pamal-maul perkari juat tu hita halak Kristen tongo di bagasan pangalilio dope hita sahat tunuaing tongon mangado piarsak paru kilo dope hita si huto Yesus sahat tunuaing marasing-asing maragam maka pangalilio nama satu hita halak Kristen alai pors marohata nak pehacik ngoluta di hasyanganon dang hahaci toni ujungi ngoluta alai dibaliknya karsak paru kilo natadopi pasu-pasu silas niro hadomuse na naik patongonon itu hatu hita manaik Tuhan Yesus tu banu agijang mulak mangoli bana di hari patuluon dak kamatean dak kau pinor silang dak tulak-tulangi ujungi ngoluna alai gabi silas niro hadomus hamuna kadongan alani dosa taropen namate Tuhan Yesus hita hiado naik komati di hau pinor silang alai ala di holong itu Tuhan Yesus tu hita radiba naga bisikata yahudo i jamitaku di huriaon rarak pola haci rohata kamangi nanggolon idokon ala nidosa tamate Tuhan Yesus unak songon na masa di sada gereja yaro marminggu sada gereja jadi semangat paditau madjamitau ala nidosa taru benamate Tuhan Yesus inna hola didok paditai songoni keluar sahala amatu pitu diberek tu luar aung dongan nai luar tu halak marisap ida potong ai wasa tor keluar hoina dongan naon saya sugurak mamer pedidain ai wasa sugur ham pala mati Yesus ke dibe sangka ina musete nani do hatak pola haci rohat Yesus memang ala ni dosa tero benamati Tuhan Yesus hita jol madona mardosa hita jol madona jahat alai ko Yesus manaon na haci alani molo di patorak Tuhan Yesus tua kasisia nanaing manaon na haji Tuhan Yesus asa siap-siap nanga kasisiani asa bersiap-siap si akasisian mananga hape namasa tua katiki nanaing roh unang tarsonggot unang gadi murtad unang gadi mundur nasida alaya torus nasida manahan sahat tujunga ai pasu-pasu silas ni roh adomuse nanaing leanon ni Tuhan Yesus tuakana setia mangihuton ibana alani odona parjolo sahalina nang dohonon itu buhot hidak manginang maragam arsak paru kilon maragam sitaon
maragam silang natatuhu si Hutot Jesus sa lilinggoduta di Portibio. Ala ni manahan mahita unang mundur ido asa di patorak Tuhan Yesus akasi taon nai asa tatusi asa taboto unak tarsonggok dohita nahaci do natin ni Jesus sa lilinggoduna di Portibio hita pekom mangadupi nahaci di nguluta di Portibio. Ala ni manahan mahita sa hadujung dibereng di woto Tuhan ido sudia kana masa tu hita dibaliknya kana masai pasu-pasu akas tiras ni rohan anak patongono di Tuhan tu hita. Ala ni mana hamma hita unak tapikiri naik pidagama benuaing unak tapikiri be naik murtad nuaing unak tapikiri be mangabai sidang ni Tuhan Yesus alai setia alai radima hitaon manuhu mangihutot Tuhan Yesus. Hamuna kadonga saha persiaon dung di patorak Tuhan Yesus si taon o siarak mangihutot Tuhan Yesus nuaing disuruh Tuhan Yesus manasida asa borhat maka tidakon goari Tuhan itu liap Portibio hitaron nuaing disuruh Tuhan Yesus gabi akasi tidang ini Kristus didot iturbuk taon nasa nama ila maka tidakon au pailau kusogo di julu di dabang ni lapatan na unang maila hita jo do hita mapoto taboto do tugas ni hita halak Kristen maka tidakon para ratop barita halwao alay jo do hita maila do hita menunjukkan diri ta songon halak Kristen. Contohnya molo manga kita di rumah makan holan lewat nomor 77 toy maamin ma ulu do hita songoni maila hita martangnya ngate nuang marhite turpuhon unang maila hita maka tidakon Tuhan balga do pa na naik sejalota na naik pasahaton ni Tuhan itu dapat katikinan di lianon ni Tuhan itu akapasu-pasu akasilas ni roha diganuk jolma na betul-betul rade maka tidak mengguara di dia Portibio unang mabiar hita maka tidak koniban unang mabiar hita mengadopi manangah pena masa na naik bayron di Portibio tu hita nunga dirubah Tuhan Yesus ya na haji arsak paru kilo na naik siado pata jala molota di buku Matius usuru doham tutonga-tonga di babiat dituru hita songo biru-biru dangarong dabu isi pangasa horota alani ikopos dorohata diramoti di dongani Tuhan ido hita unang madia hita maka tidak konggoari Tuhan unang maida hita maka tidak konibana asa di hati dako Tuhan hita sogot nang dijulu ni damang hamuna kadong asaha persiaon oman wae kata ni Tuhan di hita di pertanyaan taborino alani hita doa kasih ni Tuhan Yesus na pinilit na tinodo ni Tuhan Yesus hita do nuang disuruh Tuhan Yesus madongani mangihutot Tuhan Yesus lao mangadopi arsak paru kiloni alani kopos dorohata donganan ni Tuhan ido hita maraga maka arsak paru kilo si taon na tarupi baik songok keluarga Kristen kita baik songon si hutot Tuhan hita maragam arsak paru kilo na tarup alani pos marohata dang arsak paru kilo ni nagabi ujungi ngoluta dibaliknya karsak paru kilo ni pasu-pasu silas ni rohado na naik patongonon itu hatu hita odo si hirimota ikom mangolu hita di baga sapak kirimon ikom makiri pita dibaliknya kasih taonotai pasu-pasu las ni rohado muse na naik patongonon itu hatu hita molo mangolu hita di baga sapak kirimon ido mangalia semangat ido mangalia las ni roha di hita alai molo sumangolu hita di baga sapak kirimon malas do hita nang namar beliau alani mangolu mahita di bagasan pak kirimon semangat mahita lumobi mangihutot tuhata tahati dakung guari Tuhani sahatu jung Portibio amen martang yang mahita ale Tuhan debata amanami namar habangsa di Banua Gijang mauliate puji-pujian di sobah rohanami Tuhan nunga dipakulingi hohami Tuhan marhite hatam na pinasaha tuang kasisian na parjului jalaido tuhakura jumihami nakata Tuhami lumobi di pertanyaan nami borninon mangihutut marhite hatami Tuhan nunga dipaingoto kasisian na parjului dipaingoto hotami ikom mangado piar sak paru kilo kami di ngolunami di hasianganon ikom manao kami songon natinaomu di hasianganon alai di paposonan rohanami nula mangolu ho di ari patoluhon
di baliknya arsak paru kilon na huado pihami pasu-pasu silas ni roha do muse na naik patomonomu Tuhan. Ido pos ni rohanami, ido pakirimon nami, ido las ni rohanami. Alani mangido hami Tuhan, sai patu pamakasilas ni rohai di hami tu akatikina nengro asal dia perhitesiani Tuhan lam hutadahami asido tolong ini kan suak songoni ma Tuhan nak katam na utangi hokami suatu tu bagasa roa do pikiran nami asa marula perperbuih hatami asa hakami Tuhan nagade gogo tuko sulu-sulu di hami lao mangduti ngol-ngol nami tu akatikina nengro nak tu akatikina nengro pe Tuhan tok tong go pesihol rohanami tok tong matuha pakulingi ngol nami asa hatami nagade hadda ngabataba di ngol nami asa nang manib bil hamisya dalam munasitongi ale Tuhan di bata manami nama bangsa di Banua Gijang di pertanyangan nami borngino Tuhan huwa kami tuha dopa maka perdalanan di ngol nami doh keluarga nami asiro Tuhan iring-iring togu-togu perdalanan di keluarga nami bi padawa karsak padawa bataba padawa parsahito siya tonga-tonga ni keluarga nami tabay matuhan akapasu-pasu akasilas ni roha dihan asa toktong las roha nami mamujiho nangakayana ko nakapahopu Tuhan naog pinalumehaw mo di tonga-tonga ni keluarga nami manang di diabi na sida maringanan na daw manang nasonok siya kami ramoti na sida sa luhuna tabaya kasilas ni rohay nang ninasida asang dia marhitisian ni Tuhan landita dana sida asido tolong atoko matuhan dongan nami mia maringana di tonga-tonga niya kabagas nami bae na kabagas nami Tuhan bagas silas ni roha dihan lumobi mamuji pasangat kuarni satokin na Tuhan na yung bimahan mandakot to bagas nami dongani ramoti hami di perdalanan pada wakabataba pada parmaram palas rohan nami ano Tuhan boy pajupang dohota kanawa olong hami di bagas nami bi nang di tonga-tonga di bagas nami dongani ramoti pasu-pasu hami tabaya kagajang ni umur hahi pasod di hami asang dia berhitisian ni Tuhan lam tadahami asidohot tolong ni jalo ma Tuhan ini hilik pangiduan nanyon marhite-hite guarnya nak Tuhan Yesus Kristus Tuhan na amin. Di namarete hita bukwede 177 laos tapapumuma piliata. So
kita mangido di tangiang alea manami. Alea manami na di Banua Gijang. Saya di dosa di dosa. Gunakan itu. Amen. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Holong ni rohani de batama. Doho parsauran itu di parbadiama. Nama dongani hamu saluhna. Amen. Selamat malam, Tuhan Yesus memberkati. Turuas nami wik pitu unang johita mulak asamar poto hita moleate wik pitu Ono wik ono mjo. Wik ono matong masa diudu di wik pitu. Turuas wik ono marfotong menita jo asa diudu di wik pitu. Amang sialagan nata.